Town Council ba pro bono yabihamu kare. Nitukwata. Refa yamazire kusara. Ekigyendererwa kya tournament egi twine abagyenyi bakuruga omu PLU so babaasize kwija kutayayira Bunyaruguru. Omuri abo omugyenyi mukuru naaza kuba ari Nzeire Kaguta then Honourable Cadette Omukundwa yasharamu kugira ngu asiponsaringe tournament abaana baitu abari aha abakuhagira eby'emizaano abateereho gifts na activities zoona abaase kuziponsaringa nibo abaasize kukora ekyo. Twejumbire omu tournament ya PLU kandi agisiponsaringire ni Cadet Benjamin Buturo so nka Toto sub county twiza n'amaani kugamba twine okutwara ekikopo. Club zoona twinemu amagomborora mukaaga n'okugira ngu abasambi bagire emicwe mirungi bagire discipline tubaase kuhendera tournament yaitu kurungi. Aha runaku rw'orwamukaaga twaba nituhendera tiimu ezirabaase kuhika aha finals twena tubaase kugira okushemererwa. Itwe nka sabu kaunti ya Kicwamba twise emirundi nk'esatu turikutwara eki ekikopo ekirikuba kiizire. So ninteekateeka nimpamiza n'abahagizi baitu b'egombolola ya Kicwamba nitubahamiza nka tiimu ei mutairemu obwesigye kugaruka kutwara ekindi ekikopo eki aha murundi gwa kangahi? Gwa kashatu.